Your T-shirt is super big. 実はそれ M だけどね、アメリカで。そう。皆さんこんにちは。前回のエピソードに引き続きグランドバハマヨットクラブからお届けします。魚映る？うん。すごいスピード。Oh! You made it! I want to see this fish. I don't know what it is. I have to be honest. Holy cow, it's huge. I don't know if it's a jack. I don't know if it's a tuna. That's awesome. 魚図鑑を見ながらいろいろ調べた結果、今回釣れたのは約6キロのシマアジでした。What is that? 取れないの？ Yep. 少しずつですが魚が釣れるようになったので、現地の人に魚のさばき方を教えていただきました。キャプテンジェームス、魚をさばくのはもうちょっと練習が必要そうです。何やってますか？取れたてのマグロをソテーします。すごい美味しそう。新鮮だからレアでね。この日は友人のとっても素敵なカタマランに乗せてもらい、デイセーリングに出かけました。マリーナを出発して15分後、いよいよこの大きなヨットのメインセールを上げていきます。Head sail. 彼らとの出会いが今後の私たちの運命を大きく左右していきます。その様子は次回以降のエピソードでお届けしますのでお楽しみに。とってもいいお天気から一転、この日はハリケーンがバハマに近づいてきました。ヨットでの生活は水がとっても大切になるため、雨が降るとこのように外でシャワーを浴びたりすることもあります。石鹸のまま。やれてない？水足りない。どんどん雨が強くなる中、私たちの恐れていたハプニングが起きてしまいます。船内に雨水が漏れてしまいました。とりあえず応急処置はしましたが、これから来るハリケーンに大きな被害が出ないことを祈るばかりです。
バハマを含むカリブ海は7月から11月ぐらいにかけてかなり大きなハリケーンが直撃することがね多いんですが、今回今年のハリケーンシーズン第1弾がバハマから発生したということで、ちょっと2日間緊張していたんですが、特に大きな被害もなく無事にハリケーンが通過しました。そして今日はこんなにいいお天気です。ヨット生活をしていると雨水を利用することが時々あるので、今回雨水の成分を調べてみることにしました。 So, we are currently in Lucaya in the Bahamas. And about 6 months ago, there was a quite large hurricane, and Hurricane Dorian overflowed all of the aquifers with seawater. So the water coming out of the taps here has an extremely high salinity, and you can't drink it. And we decided to try to capture some rainwater yesterday using a tarp. It's been raining for the last maybe 24 hours or so. Anyway, so we have this water bottle full of rainwater, and I have a water tester that will show how many parts per million of foreign bushitsu are in the water. So it will detect like minerals and salt, that sort of thing. 0 to 50 parts per million would be distilled water. Distilled drinking water, like ideal drinking water. 50 to 100 is like what comes out of a carbon filter or a mountain spring. So it probably has like various minerals in it, not salt or anything like that. And then hard water is 100 to 200. Normally when water comes out of the tap, it's usually somewhere between 50 and 200. Last time I tested it in Florida, it was like 150. Anyway, so we're gonna test this rainwater and see what it comes out to. Nope. Looks like it's at 40. Still going up a little bit. So it's about 50. Which is surprisingly not bad. 46 parts per million. The problem with this is, I don't know, I'm pretty sure this isn't detecting like viruses and, you know, germs, that sort of thing. So we probably won't drink it even though it's technically pretty pure. But it is good to know that we can gather some rainwater for dishes, and in the future if we ever get some sort of water filtration system, it'll be good for that. We just need to figure out a way to kill the viruses. And now it started raining again. We should gather some more. ここからはバハマにおけるコロナウイルスの状況をお届けしたいと思います。 People are waiting. すごい人は待ってます。 Yeah, because of the virus. アジアに比べてコロナウイルスの影響がそこまで大きくなかったバハマでは、2020年4月の段階でマスク着用の義務などの制限はありませんでした。しかしこの状況が少しずつ変化していきます。今日は5月の13日、現在もバハマに滞在しているんですが、ちょうどバハマに入国したのが3月の中旬ぐらいだったので、間もなく2ヶ月が経過しています。この国にね入国してすぐに、コロナウイルスの影響で、外国人の入国の禁止、あとは新しい船とかもあれですね、入港禁止、またロックダウンと始まっていきました。カリブ海はコロナウイルスの感染ケース、他の国に比べますとかなり少ない方なんですが、規制はかなり厳しく取られているように感じています。バハマはかなり観光で産業が成り立っていますので、いつもだったらマリーナもすごくたくさんの船が集まっているし、外もかなり賑わっているんですが、この2ヶ月は本当にシーンとしている状態です。Yeah. Thank you, Troy. Thank you very much. You're welcome. この頃からマスク着用がたくさんのお店で義務付けられるようになり、手作りマスクをマリーナの人に作っていただきました。2020年5月からは約1ヶ月に及ぶロックダウンが実施されることになりました。どこが早いかな？どんぐらい入ってると思う？すごい入ってると思う。どこの人が早いとか知ってる？わかんないけど、どこ行っても遅いから多分。
バハマではレストランやバーなどもすべて閉まっていたため、たくさんの人がスーパーに足を運びます。そのためスーパーは連日大行列です。また、バハマならではのルールとしてアルコールの販売も約1ヶ月間禁止されていました。Bye! Have fun! 今回のコロナウイルスの影響やこれから来るハリケーンシーズンに備えて、たくさんの船がバハマのマリーナから去っていきました。今日はビーチに来ています。ここはサンドバーと呼ばれていて、今はちょうど引き潮でね、水位が低いのでちょっとこうやってビーチができているんですが、夜とかになるともう全部この辺海になっています。とっても綺麗です。今日はここでのんびりしようと思っています。コロナウイルスの影響で自分たちが想像していたセーリングライフとは大きく異なり、ほとんどの時間をマリーナで過ごすことになってしまいましたが、このマリーナで知り合ったたくさんの素敵な友人との思い出はきっと一生の宝物になるだろうなと思っています。世界中で拡大しているコロナウイルスが収束し、一日も早くみんなが安心して生活できる日が戻るよう心より祈っています。次回のエピソードはセーリング初心者の私たちにとってとっても大きな挑戦が始まります。マリーナで知り合った友人のカタマランに乗り、カリブ海の一番南グレナダを目指す旅が始まります。1ヶ月に及ぶ長旅です。この旅を通して私たちが感動した美しい景色やカリブ海で出会ったたくさんの素敵な人たちとの思い出など盛りだくさんでお届けします。それではまた次回のエピソードでお会いしましょう。またねー。